Ferrari nos da un adelanto de su primer superdeportivo completamente eléctrico. El nuevo Electrica llegará en 2026 con más de 986 caballos y 4 motores eléctricos. Acelera de 0 a 100 km por hora o 62 millas por hora en 2.5 segundos y alcanza los 309 km por hora o 192 millas por hora de velocidad máxima. Sí, cero emisiones y pura adrenalina. Su batería de 122 kW ofrece hasta 529 km o 328 millas de autonomía de acuerdo con el ciclo WLTP y fue desarrollada completamente en Maranello. Cuenta con el sistema Ferrari Active Suspension Technology con amortiguadores Multimatic y motor de 48 voltios por pistón, precisión total en cada curva. Cada motor trasero genera 416 caballos y gira a 25.000 revoluciones por minuto. Los delanteros llegan a 30.000 revoluciones por minuto y pueden desconectarse por completo. Además, el Electrica reproduce sonidos reales del tren motriz mediante un acelerómetro. Nada de efectos falsos. El primer Ferrari eléctrico promete emociones puras. ¿Será el comienzo de una nueva era en Maranello? Déjalo en los comentarios y sígueme para más noticias.